No na, peb tuaj mus ua tshoob os, tuaj mus noj tshoob ua tshoob na. Ua txiv Tooj tus tub ntxawg Tooj tus tshoob. Kawg pom li no lawm xwb os, tsaus ntuj tsaus teb nti tam sim no yog 12 moos ib tag hmo tim peb no na. Teb chaws Nplog na. Ho nram no ces yog lawv tab tom tseev npua na, tus npua mas loj tiag tiag, tab sis nyob deb deb puag nrad lawm. Saib li no xwb. Xav mus thaij kawg tiag tiag tab sis tsis khoom. Peb ces los ua ob lub qhov cub no ces sab tiag tiag. Los zov lub qhov cub no, ob lub qhov cub mov, cub ob tsu mov. Tus no no yog niam hlob Kim os. Hais lus mas. Hais lus no rau Ntxawm Ntxawg nkawd pom. Lawv tseev npua puag nram no, npua lawv tab tom tseev tseev puag nram no. Ua cas tseem muaj ib co me nyuam me me quaj quaj thiab. Lawv yug los npua thiab los. Lawv tseev npua no, tus npua no loj tshaj plaws tab sis kuv tsis pais nrad ces kuv tsis tsom pom tseeb rau nej saib. Neeg coob kawg nkaus, neeg coob puag ta tsam no neeg mus pw tag li. Tshuav peb npaum no leej nyob, sab tod tseem coob kawg. No na, ib pliag peb tseem los npoj ob tsu mov loj loj ntawd. Saib mas, tso los. Niam los muab dab duav tshos hov niam. Yom, muab dab duav tshos. Kuv thaij na, kuv thaij ces neb tsom. Tooj kev hlau lawv kov tsis tau li thiab xyov los. Tsis tau lawm. Mas tus nej tshuab kiag na, siav mas. Yog tshuab kiag, mus pa tshuab kiag ces siav mas. Los puas tau qhuav? Tsis tau qhuav zoo. Tseem muaj pa muaj ceem tsis tau siav zoo. Los cov pa yaj tag nrho ces mov siav. Ua li mas ces pliag tso. Koj rau. Hluav taws cuam taws ntws xwb cas tsis muaj ceem. Hnub koj me me. Koj ntsia kuv tsam, koj ntsia tias, koj ntsia tias cas kuv xuas ko taw tsij, twb yog kuv quaj zog. Cov nyab xuas ko taw tsij taws koj xav li cas xwb. Ha, 12 moos, 12 moos ib tag hmo. Nyiam koj.